oled siin Tartus nüüd 10 aastat elanud ja ennem Eestis käinud juba 1991. aastal esimest korda tulnud. Rohkem kui 10 ikka, aga ütleme siin selles majas niigi 8-9 ja. Kuidas te seda Eesti elu näete tänasel päeval? Ma olen väga mugav siin, aga ma muidu ei elaks Eestis, eks ju. Eesti on minu sünnimaa, ma elasin sünniriik, ma sündisin siin Riiamäel doktor Pernakovi kliinikust aastal 42 ja kui too sai täis tabamuse, nagu ma ütlesin ennem selle, aga toda enam ei ole, aga noh, mul üldiselt väga Eestis sobib elada, väga meeldiv on, ega muidu ma siin ei jäleks. Aga ometi on olnud siin erinevaid sündmusi ja arenguid, mis tegelikult on nagu võibolla ka vastumeelt, et ka meie enda siin inimestele ja teil on endalgi olnud siin kokkupuuteid erinevatel valdkondades nagu. No ma olen jah, ütleme teatud asjadega, ma olen küllaltki, noh, võib ütelda nördinud vast, aga eba meeldiv on näha, kuidas areng siin on minemas, et demokraatia sildi all kuidagi pidi müüakse Eestile ja Eesti rahvale ultraliberaalsust. Ühesaga äärmis vasakpoolsust, ühesaga see niimoodi mina kirjeldaksin seda, et eks seal teisi sõnu on sellel, aga need äärmus vasakpoolsed, kes kriiskavad seda ja toda, eks ju, tänavatel ja kellel on, no ütleme, see üldine suund tundub sinna poole keskuvat ja see on mulle väga ebameeldiv. See vast ma arvan, vabandust, ma segan vahele, aga mina arvan, et Eestil, kuna väike riigike ja kuna Vene okkupatsiooni alt vabanenud riik, meil peaks olema konservatiivne mõtlemisviis. Noortel peaks olema konservatiivne mõtlemisviis. Võiks olla. Keegi sa suruda peale, aga meie siis ei ole nii nagu terroristid, nagu proovitakse meid tembeldada, eks ju. Aga see asja on selles, et me peame, noh, meie sõnasekka on kahju oluline. Ja eriti just meie sõnasekka, sõpast, et praegu suured rahad ilmselt on maksnud kinni vasakpoolsete sõnad. Et noh, ma räägin väga üldistes raamides niimoodi, eks ju. Ka sellised liikumised tegelikult on ju üle globaalsed, eks ole, tegelikult. Mitte on teistid, te olete palju maailmas ringi? Ei, ma ei nõustu, et on globaalsed. Nad on pärinenud USA-st, nad on levinud teatudse maadesse, arenenud maadesse kahjuks, aga oleme ausad, kas Hiinas niisugust asja vasta võetakse? Ei. Kas meie idanaaberriigis niisugust asja võetakse? Ma ei taha neid siteerida, me neid ülistada, aga juhuslikult just minu maailma vaated ühinevad, no ütleme, selles asjas ühineb sellega, mis meie idanaaberriigis mõtleb, eks ju. Ja ei, nad ei ole levinud üle maa ilma. Afrika riigid võitlevad selle vastu, nad teavad, mis on õige, nad teavad, mis on normaalne, mis on... Keegi ei ütle, et inimesed, kes on haiged, neid ei peaks aitama. Neid peaks aitama. Ma olen täielikult sellega pärija. Niukse asja eest peaks Eesti kodanik olema valmis tegema, et aidata haigeid inimesi. Need, kes oma valikuliselt võtavad enda peale, et olla... et endale ühe liberaalse või katse elud, et läbi elada, vaat need ei vääri mingit toetust. Nad peavad ise toime tulema. Rääkides seda liberaalsusest ja avatusest nii öelda, siis on tegelikult päris palju surutud pealega seda homo teemat. Teil on endal olnud ka siin nendega sellised kontakte või konflikte, kuidas mainida? No mitte end siin, ma tean, kuidas see asi toimib. Teate, ma olen kah kunagi noor olnud ja jumal tänatud, mul oli üks ema, kes mind armastas ja näitas armastust minule. Ja selle tõttu ma teadsin, mis on õige ja mis elus on õige. Aga ma pean kah tõdema ja ma hakkan nüüd pikalt ja laialt siin rääkima, aga mul on väga ebameeldiv
ebameeldivad kogemused on, mitte kogemus, mitte et ma oleksin läinud üle tolle piiri, aru saadab mitte, aga ma olen õppinud seda, mis tähendab see homo liikumine. See on lihtsalt, ühesõnaga, ma olen õppinud selle tõttu, et ma olen näinud ja õnneks ma olen suutnud jääda ise endaks ja selleks, kes keda minu ema mind kasvatas. Teie olete siin silmapaistud ka huvitavad nagu oma väljendustega, et teil on NATO lipp siin maja küljes Tartus ja laua peal on Petserimaa lipp, et ei, see on Petserimaa maakonna lipp, nii et te olete nagu väga huvitavalt ja mootorrattaga olete sõitnud, kus on meie Eesti rahvuslipp peal. Kuidas selle meelsuse avaldamisega on? Teil ka mingisugust probleeme olnud selles suhtes? Noh, sellest, see on pikk jutt, siin on palju, palju asja, mis on toiminud, aga üldiselt, mis mulle nendest kohtumistest siin all, mina läksin välja ja mina panin ainult reklaami üles, ma toon selle välja. See on, mida ma pooldan ja see on, mida ma soovitan noored, et noored loeksid asjalikult, võtta ma annan vähe koopiaga sinulegi. Ja seda ma panin üles. Peale kui siin tänava peale me hakkame nüüd kedagi süüdistama või otsima, eks ju, et peale kui panti siin see pederastide lipp üles või tähendab homoliikumise lipp üles. Ja noh, mina panin selle, mul oli juhuslikult see plakat olemas, millega ma paar aastat tagasi Raekoja platsil seal nagu jagasin infot ja proovisin inimestele see. Et see siis taheti rebida maha. See põletati, üks osadast põletati. Õnneks ma panin ta, ei ma panin ta esiteks, ma panin ta siia bussi peatusse. Ja siis selle vastu oldi ja rebiti sealt ta maha, visati ta maha. Mina siis võtsin naelat ja naelutasin ta puukülge. Ja siis aru saadavad linnavalitsusele see ei sobinud. Nii et jah, ega ma ei süüdista kedagi ja nemad nõudsid, et ma ta võtan alla, aga enne kui ma sain teda alla võtta, olid juba mõned aktivistid, olid juba põletanud alumise osa, seepärast tagi papist ja olid kinnitanud sinna oma sõnumid. Ma jätsin need sõnumid sinna, seepärast nad olid väga huvitavad vastusõnumid, aga noh, nii palju siis sellest, et mul on teisigi kohtumisi, noh, mitte kohtumise või kuidas, kokemusi olnud siin. Kokkupuuteid, jah. Et see oli just selle vastu käiguks, mis siis oli seal baaris? Ei, no mitte, mis ta annab vastu, ma leidsin, et igal inimesel on siis õigus panna üles tähe tänavale, kui juba see asi nii kaugel on, et seal lehvitatakse nende niisuguste lippudega, et vaja on noori kaitsta. Vaja noori kaitsta, noored peaksid seda lugema, seda pamfletit, just see, Varro Vooglaidi poolt, see on väga asjalik ja väga hästi kirjutatud. Ma väga soovitan ja ta on internetis, võib internetis kätte saada, vaadake, ma olen isegi pannud selle niimoodi, siin on, kus ta internetis on. Ja kui õlpsasti, kui tippida lihtsalt sisse, lahtrisse, eks jüüd, et kuidas tunda ära homoliikumise valed, kuidas tunda, tipid lihtsalt ole sisse, kohe tuleb plaksti Varro Vooglaidi, väga soovitan noortele, eriti noortele. Aga NATO lipp on ka teile, keegi on käinud uurimas, miks see on ja kas seda? Ei, no ma ei just, et NATO lippude vastu keegi on olnud, vastu pidi, mind on väga kiidetud siis selle, no tähendab kiidetud, aga tervitatud, et ma olen seda õige lippu sinna üles panud, aga tegemist oli küsimusega, miks Eesti lipp ei ole, nüüd mul on Eesti lipp saadavad. Ma panin Eesti lippu siis, kui oli Eesti pühad, aga et NATO lipud saaksid üleval, noh, saaksid eksponeeritud olla, siis peaks ikka keskel olema Eesti lipp ka, mis ka on nüüd. Te olete kaua aega Ameerikas olnud ja maailmas ringi rännad, võib-olla mõne sõnaga sellest teekonnast. Jah, no ma olen põgenik lapseks ja ma olin 2-aastane siis, kui mu ema ja õega pidime siit maalt lahkuma, nüüd lahkuma, põgenema. Ma just korrigeerin igat ühte, kes räägib tead minemisest. Ma ei leinud turismi reisiule, see ei olnud üks minemine, see ei olnud üks lihtsalt üks lahkumine, see oli põgenemine.
Nii et ma nii et 42. aastal, 44. aastal kaheaastasena siis pidin siit põgenema koos oma ema ja õega ja siis läbi Saksamaa ja siis lõpuks 49. aastal USA-sse. Nii et USA-s ma olen praktiliselt üles kasvanud. Ja seal saanud oma hariduse ja siis 75. aastal läksin siis Aafrikasse koos oma abikaasa ja kahe lapsega läksime siis asusin tööle. Ma olen maanteede ja sildade järelevalve insener. Ja see töö on ka huvitav teile, olete kõrgharitud insener ja käisite Aafrikas siis neid asju vaatamas. Kuidas see no, mitte vaatamas, mina pean seda selleks, et ma kuigi ma olin palgatud seal, eks ju, ma sain aidata inimesi. Neegrid on ka ju inimesed ja vabadage väga, ma võin seda sõna kasutada, seepärast see sõna neeger on üks faktiline sõna, see kirjeldab ühte rassi ja just nagu me räägime kollasest rassist ja muudest, eks ju, nii et ma läksin ja sain neegrid nende riikides aidata. Ma olen üks kuues neegrite riigis olnud, Aafrika riigis. Nii et olge lahked, kui noortega sellest asjast rääkida, siis võiks ikka julgustada aeg-ajalt, kui tuleb see esile, siis ma ikka julgustan, et ärge kõhklege selle, et see ei ole üks rassistlik, see ei ole üks halb sõna, see kirjutab ühte rassi. Et ma ei taju, kuidas inimesed saavad niimoodi keelt moonutada ja kõike seda. Muide gay tähendab rõõmus. Ja tähendab rõõmsameelne. Ta ei tähenda mitte seda, mis tänapäeval on nagu sõna on kaaperdatud, eks ju, ja võetud ja kasutad ka siis eesti keeles kasutatakse seda sõna. Ja ma olen täielikult selle vastu, ma leian, et see peaks, kui on vaja rääkida homodest, siis rääkida homodest. See on ju ka üks väga, väga õige kirjeldus. See ei ütle midagi halba ega head, aga kui nad omas kapis püsivad, siis kõik on korras ühiskonnas. Aga kõik sellised konfliktid nagu ja teemad, mis on praegu üle võlli läinud minu hinnangul nagu rassism, veganlus, kõik see homoteemad, pere, ma ei tea, sugude võrdsused, et kuidas seda hinnata? No, minu hinnangul see kõik õudsasti üle paisutatud, et siin normaalne keskmine inimene oskab olla viisakas. See, et mõned ei oska olla viisakad, eks ju, see on üks teine teema. Aga ma arvan, et keskmine inimene oskab olla viisakas ja ei ole vaja niisugust vasak äärmuslust või vasakult poolt normaalsele ühiskonnale peale survet. Ma leian, et seda vaja ei ole. Ja ma imestan, kuidas see asi on minemas. Kui sa vaatad telekast, et kas ma vaatan Saksa ja Prantsuse ja teisi jaamu, eks ju, ja ma imestan, kuivõrd see terve asi on nüüd saanud probleemiks sinule ja minule ja normaalsetele inimestele, no, et ta nagu käib peal, ta rõhub inimesi. Miks? Ma ei saa aru, miks seda vaja on. Ma tõesti ei mõista seda, et kui sul tegemist on kriminaalidega, siis viskada vangi. Eks ju, aga ära normaalsele ühiskonnale käi niimoodi peale. See ole viisakas minule ei ole. See tekitab sellised lõhesid ju palju. Tekitab lõhe, absoluutselt tekitab lõhesi. Absoluutselt. Kui oleksid need, kelle tal on, ütleme, soovivad, on valikuliselt, on valinud endale ühe teise elustiili. Las nad valivad, see ei ole minu asi. Mina ei lähe kellegi magamistuppa ega tema otsida, mida miks ja kuidas, eks ju, et see pole minu asi. Aga ärgu tulgud, et normaalselt ühiskonda ja meie lapsi ja noortele peale käima. Nagu ma ütlesin, ma lähen tagasi sellele, et ma olen saanud aru juba varakult, küllaltki varakult olin peale teismelise, sain aru, mis tähendab see ja kuidas inimesed, kelle nad on ka inimesed, need on ka omad vajadused. No kus ta oma vajadust välja elab? Ta otsib sinu lapsi, sinu tütart, sinu poega,
poega vabadust või nüüd räägime sellest, et otsib su poega teed, eks ju, et jah. Aga kuhu see kõik jõuab, mis te arvate, mis selle, kuhu me jõuame niimoodi üldse oma eluga? Mina lihtsalt loodan, et nagu ma ütlesin varem, ennem, et Eestil on äärmiselt vaja konservatiivset mõtlemisviisi. Konservatiivil, lähme tagasi juurtele, lähme tagasi sellele, mida me oleme õigeks pidanud. Ärme seda salgame maha, ärme otsime mingid uusi arvates, et see, mis meie rahva algus oli ja kuidas me oleme arenud, et sellest midagi halb on, ei ole. Et lähme tagasi sellele ja see eeldab seda, et konservatiivne mõtlemisviis Eestis valitseb. No ja seda mitte valitseb, aga ei pea valitsema, aga ütleme vähemalt on aus. Et on aus ja praegu rünnatakse igalt poolt vasakult, eriti vasakult rünnatakse nii kui saab ja kasutatakse neid sõnu, mis paneb kohe teed tõesti või? Tõesti, terroristid olema, ah sa, kuramus küll. Ja aga kui vaadata, et Ameerikas isegi on samamoodi Trumpi vastu ju käib see sõdimine, kuidas seda hinnata? Eks mingid paraleele võib tõmmata, aga pigem jääme ikka meie, räägime ikka oma riigist, eks ju. Et mul on kahe omad arvamused aru saadavalt selle kohta, mida millisena see terve asi seal läheb ja ma arvan, et praegu see presidendi maha tõmbamine on ka väga ülepaisutatud. Aga sellega seoses te just ennem rääkisite, et väliseestlane on selline nagu tekitanud mingi imeliku varjundi selle sõnale, et ta on nagu solvav põhimõtteliselt. Ütleme niimoodi, mind isiklikult on see puudutanud sellega, et isegi kui ma kord 2005. aastal see vist olin Tallinnas ja juhtusin, ma ei mäleta, kas oli Delfi või Õhtuleht, aga juhtusin ütleme intervjueeritavaks. Siis ma palusin kohe sõnades, et palun ärge kasutadage, ma ütlen teile, kus ma olen elanud, kus ma tulen ja kõike seda ka. Palun, ma olen sündinud ju Tartus, just nagu teie olete, teed eestlased, ka mina olen, et palun ärge kasutage seda sõna väliseestlane. Mida just panti trükki? See sõna väliseestlane, Ervin Pari. Mul ei tõesti, ma ütlen, et kuidas see võimalik on, et nii palju viha on, et või, noh, kui võib seda kirjeldada vihaks, võib-olla arusaamatus või inimene ütleme unustas ära. No ütleme, andestame teda, et ta unustas ära. Ega ma ei hakkanud siis seda ajalehteda nagu sellepärast kimbutama, et olgu. Aga jah, see sõna väliseestlane on arusaadavalt, kas siis meie vasakpoolsete poolt just või mis või inimesed, kes ei saa aru meie ajaloost ja meie saatusest, eks ju. Aga ta on isegi täna päeval kasutatud niimoodi väliseestlane, et väliseestlane Pari nagu. Ma ütlen, mis? Et ma sündisin enne sind, sündisin siin Tartus, just siin Riiamäel, eks ju. Et humoriga veedikene, noh. Millega te muidu tegelete siin Eestis ja millega te... Mulle ma olen pensioneer, eks ju. Ma olen juba mõned aastat pensioneer. Viimane projekt oli Kongos ja... Ei, pensionis on hea olla, ma ütlen, mul meeldib. Aga pensionär teeb ka midagi? Ma olen seda välja teinud, see ei ole mitte, et ma olen kuskil, et ma luban seda endale sõbas, et see on see, noh, ma võiksin töötada ka, ma tahan teisi asju parem teha. Ma tahan sõita ringi tsikliga vahest, ma tahan aidata AT kaaslasi, töötada selles kaasa. Ja teha kõik neid asju, mida ma olen siiamaani teinud. See on minu südame soov ja tahe on. Rääkige sellest tsiklist ka natuke, see on furoori tekitanud. Mul on mitmed tsiklid olnud, aga see on vist seitsmes juba. Harley Davidson, ta on suur. Ta on see kõige suurem FLHT CUI. Ja
ta on lihtsalt mugav maanteetsikkel, aga mul on ka KTM-id ka, maasturid, et maasturiga saab siin Eestis. Maastur on nagu krossikas siis? Krossikas, jah. See ma nimetan maasturiks, et krossikad, jah. Aga nad ei ole, nad on tänava kõlbelised, ütleme niimoodi. Nii et see on üks minu mõnudest. Aga käite sõidate siis kohe pikemaid otsi ja kaugemalt? No, ma olen sõitnud Riiga välja kaugemale. Oota, Vents, üks lähem on vist Valmiera, see kaugem on Ventspil. Ventspilsi jõudsin välja ükskord. Olen sõitnud Kanadasse, Soome. Saimasse tolle kanti läbi Helsingi ja seal tiirutanud veidikene. Nii et neid mõnusi ma veel harrastan. Sinimust valge lipp on lehvimus seal taga siis. No ta on NATO lippude vahel. Ma loodan, et siia maani pole keegi koputanud ukse peale, et hei, hei, kuule, et miks mitte. Ma usun, et kõik saavad aru, et NATO on ikka meie varidad, eks ju, ja me peame olema näitama eks ju solidaarsust ja ma tahaksin seda näidata. Ja ma tahaksin, et noored saavad sellest aru, kes sõidavad siin tähe tänaval, et nad saaksid aru, et ikka mõned ikka mõtlevad selle peale ja tänavad meie liitlast. Kas võib öelda, et te olete siis patrioot? No ma ei otsi mingid loorpeere, eks ju, ma ei taha seda, aga ma lihtsalt kudagi pidi olen sattunud sinna, lihtsalt see, et kellena ma olin üles kasvanud ja kuidas ma olen arenenud, ma lihtsalt olen aru saanud, et meie, kuna väike riigike, väärime enda taasise seisvust, ma olen selle eest seisnud, ma olen selle eest aidanud kaasa Ameerikas ka, enne kui ma sealt ära tulin. Olen ka aidanud kaasa, noh, mis aidanud kaasa, ma olen osaline olnud nendest kõikidest. Ma olen isegi ÜRO-s olnud siis, kui Dobrynin tuli sinna oma valesi levitama ja kõike. See oli hili 50. aastatel, ma olin noor. ÜRO-s te tegite seal? ÜRO-s, no pealtvaataja. Võis tulla sisse teatutel, jah. Ma olen seal olnud ja nagu ma ütlen, ma ei taha mingid loorpeere enda peale võtta, sest teised inimesed, näiteks Heino Ainso, kes oli eestvedaja ja president selle Batuni, Baltic Appeal to the United Nations, Balti Appell, ÜRO-le, kõik need asjad, mis olid noil aastal paika pantud ja mida nad tegid ja mida meie tegime ühiselt, et need on need, mis... Noh, see on delikaatne teema, sõpast aru saadavad Eestis, kõik patrioodid siin tõusid püsti ja tegid neid asju, aga ma ütlen ainult seda, et paarkend aastat on selle suunas ja töötatud ja vaevanähtud ja kuidas veel, eks siis oli väga meie hinges, võtta kätte mõned vaba Eesti sõnad ja vaba eestlased või noh, nii nimetud välis Eesti ajalehed. Et seal on kõik on dokumenteeritud, tänapäeval on kõik internetis kätte saadav ja siis te saate aru, milline võitlus see oli. Et ma annan väga suurt au Batunile, Balti Appell ja Mart Niklus siin, kes Tartus aru saadavalt kannatas väga selle all, et ta rääkis õiget juttu. Nii et kõik need asjad ja noh, ma ei taha ennast nii, teised. Ma tsiteerin teisi patrioote ja ma sooviksin ükskord näha, et Mart Niklus saab ka Tartu linna aukodanikuks. Seda ma sooviksin näha. Ma saan aru, et isegi rahvatantsus käisite. Ma olen kahes rühmas, jah, me hakkame nüüd spetsiifiliselt siin, aga ma olen kahes rühmas praegu. Ma leian, mul on väga mõnus see ja see on üks minu mõnudest. See on ka üks esiteks, ühel poolt on ta nagu... treening, aga teiselt poolt on see rahvuslust poolt näitab üles. Noh, mõlemad on tähtsad, jah, aru saadav. Aga kui te olite, kui nõukogud aega oli, te olite Ameerikas, kuidas te saite... Vene okkupatsioon, kuidas te saite ja siis mis tegevusega te saite siis seda asja kõike jälgida, kui te olite... Ei, no elades, te siteerite seda, mis nüüd Ameerikas toimis, et seal oli... Iga reede õhtu oli New Yorki Eesti majas, oli Eesti rahva tantsu trenn, eks ju.
praegu ta kestab edasi ja on Washingtonis ka üks rühm. Nii et see on, ja meil oli üks väga õitsev Eesti ühiskond, meil oli Eesti kirik, meil oli skautlus. Noh, ma ei saa paari sõnaga kõike kokku võtta. Haruldased skaudilaagrid olid meil ja on ikka tänapäeval ka. Ja Kanadas on ka arusaadavalt, noh, seda peetakse üle maailmselt. Aga eks need numbrid kahanevad tänapäeval ja need ütleme, need põgenikud, kes läbi Saksamaa, siis läbi Euroopa, siis Ameerikasse sattusid või Kanadasse või mujale, eks ju, maailmas, et need ikka, eestlane ikka teinud tohusa töö ära enda kultuuri säilitamisele. No kuidas see põgenikele nüüd täna vaatata, kes siia tulevad, kes tegelikult ei tulegi sõjajalust, vaid tuled lihtsalt mugavust? Ei, jumal. Ma, no, see on jälle pikem jutt, eks ju, et aga see on ju ilmselge, siililegi selge, nagu eesti keeles öeldakse, et 99% neist ei ole mitte õigustatud põgenikud. Ma saaksin aru, kui seal mingi 50 000, kokku 50 000 oleks nüüd vastu võetud Euroopas, kuna seaduslikud või mõttelised põgenikud ja faktilised, kes on taga kiusatud oma riikides. Aga see mass, mis on tulnud siia, see paar miljonit, see on absurdne, on kõik enese heaolu väljas. Ja võib-olla isegi see põhjus, miks, noh, mina oma juuga, ma arutan seda, ma tulen sellele, et väga võimalikult ongi Euroopas vaja vaadates sellele, et rahvas kahaneb, rahva arv, rahva iive kahaneb järjest, et ongi need, kes on otsustanud vaikselt, et lasta seda toimida, seks on vaja tööjõudu. Ja see on väga kurb, et see on selles suunas mine. Väga kurb, väga kurb. Mina ei saa aru, miks see väike riik nagu Eesti isegi ütleb, et meil on vaja välist tööjõudu. No, see on jälle teine teema, eks ju. Kus te Ameerikas elasite põhilise aja? Maandusime Manhattanisse, New Yorki. Sinna ma jäingi teatuteks aastateks, kuni ma olin, hiljem olin nüüd New Jerseys, elasin New Jerseys ja kasvasin oles. Aga kas oli suur igatsus kodumaa järele Eestisse? No niimoodi me saime oma kasvatuse skautidest, meie kirikus, meie kodudes. Ja see suund oli, et ükskord tuleme kõik. Te uskusite, et see tuleb? Ja. Me teadsime, et ükskord pääse saame tagasi Eestisse. Aga kurb on, et paljutel, noh, mis kurb on, see on niimoodi see eluken on, et paljutel ei avanud see võimalus, kuna pered oli juba loodud seal, õnneks mul oli abikaasa, kes oli nõus välismaal, või tähendab Ameerikas teemal. Ja aga jah, et ma kasvasin seal üles ja leidsin oma tee. Nagu, millisena ma olin üles kasvanud, eks ju, et see oli kõik mulle